Kekini sebagai gimana tadi anak itu? Misi masak, misi manting. Lemah nih uyak guys. Petang nih uyak kurenan. Aduh. Mek, Betah iki benar. rajin ganti memek yang bang aja memek belebang nasi nih mek. Nasi nak mulai sebelebang deh. Dan bahas marun nu mata. Ih memek ada gen kan bapak ijo. Biasanya kan bareng ya memek ngopi semangan. Mentu nu pules itu. Bi ada di itu bapak pules. Sepunya sanjit deh. Tahu tah cuman. Ada ketundung polonnya orang di sisi pules. Nih tega ganti memek aja bapak. Dundun mek orang mulian. Ini malu deh. Emek nu ngangkat ya. Enak kalau yang hangat ini lah kenangan nyam. Adi yang nggak tahu nyam. Sing melepuh kulitnya bapak nyanan cara nyeduh siap kan memek. Tuh nih nak ya dingin nangon nyam deh. Sinyak bangun. Dan ini lah kercoba ya hangat malu nangon nyam. Sing daging gitu mek. KDRT ada nih jadi kan anniversary memek aja bapak. Memek harus sayang ya bapak. Ada hari canang sari ya nih deh. Oh. Hari Canang Sari apa tuh mek? Hari anniversary itu hari ulang tahun pernikahan memek aja bapak. Ajak ke jalan-jalan ke pelabuhan Nyanan Surini. Ajak ke dinner gitu. Melinder gen deh. Sing mesti makan. Is memek nih sing melinder dinner tuh artinya makan malam. Oh menuli piten tuh mengganti. Makan malamin di dinner. Memek saya ada mengganti dinner tuh bahasa Inggris. Nyan memek aja bapak di tuh makan malam satu meja. Yang jak kabayangnya di samping pasti mengganggu memek. Ih, memek sing lapis deh, angon makan malam. Tenang gen mek. Kabayangnya orang kalmayahin. Nyana namonnya lung cuacanya gidang beninggalin sunset di pelabuhan. Sang siti ngenau li itu deh. Adi sunset mek, matahari terbenam. Encolan drop baterai ini ngomong ya memek. Dek, kamu ngena sang siti ling di pelabuhan berarti penarukan kubu jati ngena masih dek. Dek, dan bapak lewat sang siti penarukan kubu jati itu nang demen gati dek. Nau gati nama. Oh gitu mek, mari yang nawang sing teh nyambung aja ngomong. Nyana sambil nganti yang makanan kan bencep mata naine, mareng hidupan lilin. Adi kan nyet lilin, hati lampu dek. Apa romantis memek aja bapak, pangsud megerengan gen, mu dundun bapak malu. Nana, jadi bekat dundun. Bangun. Mai, ajaknya minum-minum, Bin. Pengganti punya. Seken loh. Cenar lagi. Bangun.